Mayap a yabak pu karing sabla, magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pigunaman tala ring limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Virgen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba mi nga pangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, a pakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu ngeni para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi keka, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang alang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ning sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Eddie Balingit, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mr. and Mrs. Romerico Dizon, Milagros Santa Cruz, Janet Dizon, Xavier Pet Veterinary Center, Councilor BJ Lagman, Mamerto and Sinia Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Virginia Luge, Order of the Ultimum Amorem, Teresita Gomez, Preciosa Pineda, Sergio and Tita Carreon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Mr. and Mrs. Vicente Regala, Mr. and Mrs. Nita Perpetualo Regala, Mr. and Mrs. Christian Regala, Narciso and Shelly Garcia, Mr. and Mrs. Murray Christine Joy Regala, Mr. and Mrs. Rodolfo Regala, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyo, Ladies of Charity, kambe da ring karelang familia. Anti mu rin para king 40th wedding anniversary da ri Jess and Agnes Sarmiento. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Jethro Gintu, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Susan Pamintuan, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan, kambe da ring karelang familia. Para king aldo dang kebaitan di Attorney Jojo Liangco at Tristan Arcega. Para king safe travel da ri Lourdes and Gloria Cortez, Roderick Garcia and family. Para king quick recovery nang Francisca Lampa, Erlin Cortez, Aida Sikat, Edgardo Infante. King complete healing nang Aldrin Louis Pineda. Panalangin ampon panalala karing kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Crescencia David king kayang second death anniversary, Romeo Mendoza king kayang death anniversary, Aurora Mercado king kayang 40 days, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Alvin, Nicolasa, Teresita, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Darwin, Benita, Nino, Angela, Emiliano, Francisco, Adelaida, Nesitas, Joseph, Archie, Maria, Ruperto, Nicolette, Jose, Alejandra, Ruben, Lourdes, Aguinaldo, Valentin, Julia, Gonzalo, Pasita, George, Trinidad, Silvestre, Emelita, Alvin, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Atyu tana ngeni king kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie. Antimurin king Domingong iti, pagmasusyan taya ing Domingo ning Divinong Pakalulu. Anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginung sinubling mebie, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan kaniting banal a misa ing kadua nang Domingo ning pamanyubling mie. Ausan taya naman pu iting Domingo nga iti, ing Domingo na ning Divinung Pakalulu ning Ginu, or Divine Mercy Sunday. Kapamilatan da ring keyang sugat, mesayala ding alagad, mialilan ing karelang takut, at king kapamilatan da naman ding sugat a reti, mikabus tamu. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakiabe ta pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi laginamin matamba ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Yabe tala rin king kekatang panalangin ding Ladies of Charity, ding magbe ring karelang mabilug a familia, At kaniting misa, italaga ta no man ding kekatamung parokya king PPCRV. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua at Dios ning pakalulu, e mi ne panintunan i Jesus busal ding mete, uling mabie ya at meging Ginu ning bie. Ibat karing danum ming kamatayan, babangun mu kaming kayabe na, at babayu ing pigkalam mung bie karing kaladua mi. Palabungan mu karing pusu mi't kaisipan ing sinubling mebie-bie a pakirakayan mi kang Kristo, at saupan mu kaming sumulung anting metung a balayan painturu king kaganapan ning bie alang angga kayabe mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Dakal lang tanda at makapagmulalang bage ring depat da ring apostol, libutad da ring tau. Parati nang mititipun ding sablang talasalpantaya king balkun nang Solomon. Ala metung man karing aliwang tau ing mengangas makiabe karela, agyamang matas ya panlalawe karela ing mabilug a balen. Makanyan man, alang tuknang ing pangarakal da ring sinalpantaya king Ginu. Merakal na lang merakal ding babai at lalaking mekiabe karela. Bunga ning sablang daraptan da ring apostol, ding taung makisakit, makakama o makadase mu, lulual da la karing dalan ban pamaglabas nang Pedro, agyang king anino na mu, minasnan la ring mapilan. E la mabilang-bilang ding taung manibatan karing miyayaliwang balen a pakalapit Jerusalem. Darala da la ring karelang masakit at ding alipnan da ring marawak a espiritu. Kinayap la ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sana. Ibat king templo, tanggap yang bendisyun. Ing Ginu ya ing Dios, meging mangaraka ya kekatamu. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ing kapatad yung akayabe king kekayung kasakitan, at king kayarian nang Jesus, at king pamibabata uli ning pangayabe kang Jesus. Inugsera ku king pulu ning Patmos, uling penaral ku ing amanu ning Dios, at minye kung patutu tungkul kang Jesus. Aldo ning Ginu kanita, inyang liba na ku ning Espiritu, at kagulutan ku, dimdam ke ing masikan a siwalang balamu trumpeta, ngana, "Isulat mu king libru ing akit mu." Melikid ku ban lawan ing magsalita, at ikit ku la ring pitung gintung tumpakan sulu. Manakatalakad ya libutad dareti ing metung a balamung lalaking makaimalan makaba angga king sakung, at ating gintung panaling makababat king salu na. Inyang ikit ke, miragsa kung anting mete king arap na. Pinatung ne kanaku ing wanan nang gamat at ngana, "E ka tatakut. Aku ing mumuna at ing katataulian. Aku ing mabie. Mete ku, dapot ngeni mabie ku king kapilan pa man. Tatalnan ku ing kayupayan king kamatayan at king tuknangan da ring mete. Inya, isulat mu ing akakit mu, ing mapalyari ngeni, at ing mapalyari king daratang a panaun." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumunang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal da nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang ya i Jesus at tinalakad ya busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na ating katalindiki, ngana. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Dapot i Tomas, Ing mayayaus kambal, metung karing 12, alayu inyang dinatang ya i Jesus. Inya sinabi ra ding aliwang alagad keya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ku akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindikingan na, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, at kayabe ra i Tomas. Makakabat la ring pasbul dapot linub ya i Jesus at pinalakad ya busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, "Lawen mu la ring gamat ku, at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu, at itagkil me king katalindikingan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus keya, "Maniwala na ka uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal at miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit da ring keyang alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru, misulat la ban maniwala kayu king Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Kutang, mesugat na kayu? O, siyempre, itamu ngan yata, exposed tamu. Ay, balamu, mesugat tana ngan. Lakwas na pu anyang anak tamu. Nanu mu ing natural tendencies nung mesugat ka bilang anak kanita, ustung mesugat ka, salikut me. Ale? Lalu na kareng pengari mu kang ma, ampo kang tatang, ot salikut me. Kasi sung abalu dang mesugat ka, barugan da ka pa. Mesugat na ka rugu, barugan da ka pa. Nya nang gawan mu, nya ne namang medyu makidad tana, the tendency is to hide our wounds, ne pu. Salikut la deng sugat tamu. Nya nung mesugat ka keng bitis, kaybat atin kang puntalan a okasyun, magpantalun ka. Nung alimbawa mesugat ka keng brasu, aro, mag-long sleeves ka, nga tamu. Pero aliwa mu yan, neng kaisung mesugat ka, i-plaster me. O kaya, kuritas, ngara. Mas balu taya pu keng Band-Aid. Kabit meng Band-Aid keng kekasugat. Pero, ngara pu reng makaintindi, e me tatakpan. Ale? Uling ustung tikpan me, lakwas yang sumayu, lakwas yang magnaknak, ngara. Kailangan kanu iyangyang me. Apin ausan dang expose me. Kaluguran kung kapatad, o ining gewa na ning Ginu keng ebanghelyu tamu ngeni. Wa, mipaku ya king krus, e wari, atin yang sugat, atin lang busbus ding palad na, atin lang sugat ing katalindikingan na, pati ing bitis na. Pero, anyang palto ya kareng alagad, kaybat nang sinabing ing kapayapan manatili kekayu, pepakit na la deng sugat na karela. Dening alagad, tatakut la, magkulung la, sasalikut la kareng Judio, pero itang karelang takut, miyalilan tula. Mesaya la ring alagad, ngana ning ebanghelyo, kabud atagkil de gamat, atagkil de katalindikingan. Lawen me pu ita ne, detang sugat, ilang migpakayap ketang sugat da deng alagad. Ausan de pu, the wounded healer. O bakit? E wari, simbut ne ing kasalanan, simbut na ne ing kamatayan. Last week, ikit taya ing maligayang Jesus, ne pu. At nanu ing kayang kaligayan? Very powerful, with all his might, nga tamu. Sana mu, inyang subli yang mie, perfect ne. Ala nang sugat, ala nang busbus, ala na pung peklat. Pero, biri ya nang atsu la pa mu rin den. Ha! Ing paring mataba. Ya pung midinan makanyang power. Na agawa mu na ing buri mung gawan. Balamu atin kang genie, agawa mu na ing buri mung gawan. Aro, e ku ne buri ini. Le, nung atin kung power, potang subli kung mie halimbawa, kakatawan ku ne dapat Alden Richards. De mu na, ne pu, santing a katawan. O sige, anak, maselan, Ruru Madrid na mu. Ay, ali. So, ina mu ing amanuan ku. Nung atin kang kayupayan, atin na kang power, o ba't kailangan mu pang maging sugatan? Sana mu itang perfect na, pero this is not what is needed. Aliwa ini ing kailangan kasi e. Lawen ye pu, anggiyang i Tomas a migduda king Ginu. Bandang tauli, nanu la ring meging sangkan ning keyang pamaniwala? Anyang palub ding taliri na karetang busbus ding paku. Anyang palub ning gamat na ketang katalindikingan a metandus. Kaluguran kung kapatad, o ini ing mayap a balita kekatamu. Itamu ngan mesugat na nga tamu, pero we can heal others through our wounds. King kapamilatan da ring sugat tamu, apakayap tala naman ding aliwa kalupa ning gewa na ning Apung Ginu. Uling kapamilatan da ring sugat a reti, balu tamu mikabus tamu. E wari pu balang sugat ating istorya. Nya nung alimbawa, asalubung me ing kaluguran mu, ikit na maka-band-aid ka o kaya ikit na ing sugat mu, nanu ing mumuna nang kutang? "Ay, ninanu ya yan?" ngana keka, ale? Buri nang sabian, ikwentu mu nanu ing milyari kanyan. Siguradung atin yang istorya yan. O yan mu wari ing amanuanan ning Apung Ginu kekatamu, that all our wounds would have different stories. At balu taya pu ing istorya da ring sugat na ning Ginu. Nanu la ring istorya ning sugat na? His expression of His eternal love for us. Detang bakas, detang peklat a reta, o reni ring simbulu, ding tanda ning keyang alang anggang lugud para kekatamu. Karin la meyakit deni. Mengari ya mu pung, misan ata kwentu ku na kekayu, ima ku ne pu, mestra ya, at ikami ngan lalaki, pitu kami, alang biasang mamipi kekami metung man. Maglutu wa, maglinis wa, pero mamipi, e ke pu biasang mamipi. Nya pin, ima, abanggit ku na kekayu, mika varicose veins ya. At me-opera la reta. Anyang ma-opera la, siyempre, tiyu pu itang pitayan. Anyang lawen mi la reng pitayan, balamu pu laypan la. Hoy! Menakit na ko laypan. Ne pu, balamu laypan yang makanyan. Nya pu, tang tas na no rugu reng bitis na, kaybat nang tinuru, busitan mi ya. Laypan, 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 ngamin, ne pu. Kaybat bulyo na kekanta. Hi! Ngana. Ing laypan a yan, yang peparagul kareng pitung lalaki. Yang pepayari kareng pitung lalaki. Wa pin naman. Turu yang patingapun potang kauli na, baya Sabadu, Domingo, arapan ne ing batsa. Uling ala pin biasang mabipi kekami, mabipi ya pa, ne pu. E ka pu mika-varicose veins, ne pu, keng talakad ampo keng danum. O yan ing meging sangkan na. Ustu ya pin naman, atin yang peklat, pero itang peklat a ita, yang migparagul kekami, yang migpayari, alang metung kekami, ne pu. Atin yang istorya itang peklat. Misan mintalan mi ne man ing metung a kaluguran, amit mi ya i tatang na. I tatang na pu, apansinan mi, atin yang maragul a peklat. Nanu ita, ngami kaya? Third degree, ana, o te balu, third degree burn, ngana. Bakit, ngami? Kasi kanu nyang anak na likut, ngana nining kaluguran. Mamialung ya kanu keng mula, at kaybat magdapug. Lalapitan na kanu ing dapug, ne pu. Talagang malapit neng malapit. Anya ing tata, hinawi ne, oneng me-out of balance ya, menakbag ya ketang dabug. O, lawen mu na, atin ya namang istorya. Nung e sana ketang peklat a ita, aro, mekutsinilyu ya, o kaya lechon de leche ya, itang kaluguran mi. Atin lang istorya dening kekatamung sugat. At deng sugat na ning Ginung Jesus, o reni ring istorya na. Anya pin naman ining Domingo nga iti, pagmasusyan taya ing Divine Mercy Sunday. Pansinan ye pu, atsu la pa murin deng bakas ning paku, o. Atsu pa murin itang metandus a katalindikingan nung nukarin minagus. E wari pu, e wari. Pu detang mag-3 o'clock prayer habit kekayu, 3 o'clock habit. From your side flowed blood and water, the fountain of mercy. Karin minagus ing alang anggang pakalulu na ning Dios. Karin minagus ing grasya na ning Apung Ginu. Karin minagus ing kanwanan na ning Apung Ginu. O yan pu ing kekatamung mayap a balita ngeni. We are all wounded people, ne pu. Pero ngana pu nitang metung a libru, anyang atsu ke pa seminaryo, scarred people are beautiful. Deng taung mapeklat, ila kanu reng mangalagu at mangasanting. Bakit? Uli na nitang karanasan da na. Malalam na la karanasan keng bie. Dakal na la delanan at abalu, lesson learned in life. O reni reng tanda ding karelang peklat. Kaluguran kung kapatad, deng peklat tamu mekad, they may not be physical, pero napun na kadwa na apanasakit na ka ning anak mu, ning asawa mu, pero e me lakwas liguran pauli na nita, ne pu. Deng kekatamung peklat mekad, metung lang pamanyira keka, metung lang mua na ning aliwang tau keka, ot mimua ya, ala na kang gewa kaya, pero bandang tauli, ila ring meging sangkan o meging dalan na ning mas masanting a ugnayan king metung at metung, mas melalam ing relasyun uli da reti. O yan pu ing amanwa na ning Apung Ginu kekatamu at pagmasusyan tamu ngening Divine Mercy Sunday. Ing Ginu, king pamanyubli nang mie, mayakit la pa rin ding bakas ding paku king gamat na, king bitis na, at king katalindikingan na itang keyang metandus. Pero o reni ding meging sangkan ning pangayalilan tula king takut da deng alagad. At kaniti ya naman tune meniwala i Tomas ketang duda na. Ngening kasalukuyan sana, o reni mu naman ding magkayap kekatamu, kareng miyayaliwa tamung duda, kareng miyayaliwa tamung takut king bie. Ding sugat na ning Ginu, ila ding marka ning keyang alang anggang lugud, alang anggang pakalulu kekatamu. E na katamu paburen kapilan man. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Gampanan tamu pu ngeni ing pamitubud karing kekatamung PPCRV na ning Good Shepherd Parish. Ausan taya pu ing metung kareng PPC officers, si Brother Jay Regala, a manimuna keng PPCRV na ning parokya. Mayap a abak pu. Ausan ku la pu ngeni ring kekatamung PPCRV volunteers karing Knights, talakad ta pu ketang arap. Ing susunod pu, repung PPCRV volunteers da ring youth or PYM. Talakad ta pu. At ing ring aliwa pa pung volunteers. Dakal pu salamat. Pakamalan kung kapatad, dening kekatamung PPCRV, mipagkatiwalan la king pamangasiwa king daratang a eleksyun para king pamanantabe karing botante at king pamaglingun king metung a ligtas, payapa, at malinis a eleksyun. Manalangin tamu. Nuan ka, O Ginung Jesus, Ari at pamuntuk ning banua't yatu, kapamilatan ning kekang Anak, pigdala mu keng kaligtasan at king keyang Banal a Espiritu, tatayran mu kami king sablang katutuan. King kekang lugud at pakalulu, saupan mu la reting kekang anak a makasadyang sumaup king daratang a eleksyun. Sumulung la sana king karelang patriotismu. Ipabal mu karela ing kekang bendisyun at linisan mu sana pusu ban keta apasyag da ing karelang prinsipyu at kapanwalan. Mananu na sanang ding karelang amanu at ding karelang bie tayran de ing kekang balayan king lalung masikan a kasalpantayanan at lugud. Maging karapat-dapat ko sana king kekayung tungkul king balayan na ning Dios, at pasulungan yu ing kasalpantayanan at luguran yu sana ding kekayung kapatad. Panuanan na ko sana at patibayan lub ning Ginu, iligtas king nanumang kapahamakan, at maging ko sanang tune saksi na ning metung a malinis, payapa a eleksyun. Panuanan na kayu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ngeni, kapatad, tutubu na kayu ning mabilug a parokya na ning mayap a pastul bilang representante mi king PPCRV. Palakpakan tala pu, marap pu. Ila pu kanyan deng manimuna karing miyayaliwang activities keng voters education, karen pung pamag-voters assistance. Nung atin kayu pung a-encounter problema karing kekayung presintu, akit yu la pu reng PPCRV tamu. Dakal pung dakal a salamat. Talakad ta. Kapayapan kekayu ngan, ing pagnasan nang Jesus karing keyang alagad. Aduan ta keya ing pagdala neng kapayapan ing keyang iglesia at ding sablang tau, nukarin la pa man. Ngatamu ngan pung manalangin at sumabi, Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu king kekang iglesia, king sabla nang pamialua, Bustan misan metung ya king salpantayanan at lugud, at bustan mu maging kasangkapan ne ning pamikasundu at kapayapan busal ding sablang tau at bansa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang magdulap king katutuan, king kayapan, at pamakidamayan. Ban atuklasan da iti keka, kapamilatan da ring taung mekatuklas at malugud keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang bansa. Irap mo ring misagsagan at migegerang pangkat king pamilibayan amanu at pamanintun paralan, ban alutas ing karelang pamisalungatan king metung a espiritu ning hustisya at pamitambayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang daralang kasakitan. Dinan mu lang kasalpantayanan ating sapat a tetagan, mangat babo ring karelang takut at kaplas. At bustan mung talakad kami, siping da, anting makidame kakaluguran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing kekaming komunidad. Dinan mu keng kamalayan king pangatsu mu busal mi. Ban ing kasalpantayanan mi at lugud manatiling susulung, at idake mi ing atsu kekami at ing sarili mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ngeni, aduan tamu pu ing saritang kapagnasan. O sinubling mebie Ginu, bustan mung miras kekami ing kekang tula at kapayapan karing sablang aldo ipagkalub mu kekami. Manatili kang kayabe mi ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, king kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu keng lelangan. Tanggapan mu iting ain ning kekang balayan at idala mu kami king tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inyang ami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kekatang kasalpantayanan. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Manalangin tamu king malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalang. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalang. Magpasalamat kayong Sabihin ng sambayanan ng Israel, walang hanggan kanyang awa. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Kanang kamay ng Diyos sa'ki humango, ang bisig niya sa'kin ang tagapagtanggol. Ako'y hindi mapapahamak kailanman. Ipahayag ko luwalhati niya. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalang. Ang aking Panginoon, muog ng buhay. Siya ang batong tinanggihan ng tagapagtayo. Kahanga-hanga sa aming mga mata. Gawain niyang purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalang. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalang. Kekayu pung kapatad mi, a atyu king kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kining sakramento ning kekaming pangakabus a tinggap mi, manatili la sa kapilan man karing pusu mi't kaisipan, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king panalangin king eleksyon. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. king pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanyuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe ta pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu, pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Ken pung daratang a Biyernes, yapin na pu ing pamanipa na ning nobenaryu na ning Mayap a Pastul. At magsadya ta na pu para king kekatamung kafiestan. O reni pu reng schedule. Kalupa na pu ning abanggit nang Among, king May 8, pagmasusyan taya ing kafiesta na ning Mayap a Pastul. Anting kapagsadian, king daratang a Biyernes, April 29, 2022, magmula na ing misa nobenaryo balang alas 5 na ning gatpanapun, at itang alas 6 ning bengi ing banal a misa. Kayari ning misa, tuki ing prosesyun. Din pung makatuki ila ding kekatamung tuntunan at makatutuk a barangay. April 29, 2022, Biyernes, Barangay San Antonio at ding Hermanidad. April 30, Barangay San Vicente. May 1, Barangay Balas at Barangay Maliwalu. May 2, Lunes, Barangay Parulog at ding king Phase 2. May 3, Martes, Barangay Cabetican at Barangay Cabambangan. May 4, Miyerkules, Barangay Santa Barbara at Barangay Concepcion. May 5, Huwebes, Barangay Santa Ines. May 6, Biyernes, Barangay Potrero. May 7, Sabado, Barangay Duat. Den naman pung makatuki ila ring tuntunan at schedule na ning misa king aldo na ning kafiestan king May 8. Alas 6 ning abak, ding mass offerers ila ding PPC, PFC, LCG, at Soldiers of Christ. Alas 8 ning abak, ring mass offerers, Apostolado ning Panalangin, EMDC, Couples for Christ, at ding Ladies of Charity. Alas 9:30 ning abak, mass offerers, El Shaddai, Catechist, Legion of Mary 1 and 2. At itang alas 5 ning gatpanapun, ding mass offerers ila ding KBS, PYM, CWL, Greeters and Collectors, ding king Barangay Bulaon, Barangay San Rafael, at ding king Summerfield Homes. Karagdagan pung kapabaluan, kareta pung pengari a ating anak a mekumpil na, dapot e pa mekapag-First Communion, malyari kayu pung palista king Parish Hall. Ing registration balang Sabado, alas 8 ning abak anggang alas 10 ning abak. Atin pa pung aduang Sabadu para king pamagpalista, king April 30 at king May 1. Ing naman pung pamagaral katesismo, magumpisa ya king May 14, alas 7:30 ning abak anggang alas 10 ning abak, keti pu king pisamban. Dakal pung salamat. Balikan ke mu pu itang fiesta, keng pin pung Biyernes, magumpisa ning mumunang aldo ning novena. At tandanan yu pu, pepalapad taya ining kekatamung altar. At kaybat pu, ya pung setu, dininan na katang regalu, ita pung relikyas, atsu ya pu keng libutad, makakabit ne pu ngeni. Nya keng keyang misa, tutal ya mu ring migkalub kanita, pa-bless taya kaya. Ya pin ing misa na ning hermanidad. Nya nung malyari pu, makapag-attend tamu ketang misa nga ita. At deng mapilan pu kekayu mapili la kanyan bilang hermanidad, peka-sponsor na ning Fiesta 2022 at sponsor na naman pu ning kekatamung altar, ne pu. So, sana pu makapag-attend tamu at aliwa mu ita ring e gana-ganang novena masses, mag-attend tamu pu ne. Ne pu. Ikayu kanyan. Atin pang metung a pakisabi. Neng May 8 kanu, sung fiestang Good Shepherd, mapilan lang magtau, tutu ita? E ko ngan kanu magtau. Ngeni pung banua nga iti, mapilitan kong magtau. Kasi pu, balang pipagmisan kung parokyang mangaragul, pangumbira ra kayu. Anya pung maleldo atsu ku Guagua. Sinabi ku karing tau karin, nung atin kayu pung kamag-anak, kakilala, kaluguran, taga Bulaon, puntalan yu lang May 8, ngaku. Atin pung piestang maragul, ngaku. Nya pu, punta la kanyan. Minta na ku naman, migmisa na ku dila-dila, Angeles, sasabian kung sasabian na May 8 piesta tamu, puntalan da kayu, ne pu. Ngeni mismu, manawagan ku, oy nya o, dakal a sisimba ken. Kareta pung ating kamag-anak taga keti, ne? Ampo pang kaluguran taga keti, lusuban yu lang May 8. Balang mapilitan magtau, ne? Aku mu wari, kidding aside, balamu mu, let us make May 8 a very special day. E ya mu sana balamu ordinaryung aldo a linabas, sana itagulaling taya king kekatamung mamantabe, sasaup, mandualu kekatamu ing mayap a pastul. Ong yaru kung mapilan mung kilung do, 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 ampong do, balu yu no kanta reta. Ne pu, aliwa mu itang pangkaraniwan a kekatamung gagawan, abie taya ing parangal at papuri king kekatamung pakamalan a patron, ing mayap a pastul. Nya ikayu pung ating kamag-anak, kakilala, Bulaon, punta ko pu keng May 8. E keni pisamban ne, karela. Kareng pung taga keti. Talakad tamu pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Tuku yu ring buntuk yu king masusing bendisyun. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning keyang Anak, ing Dios inatbus na kayu, at gewang keyang anak. Panuanan na ko sana tula at ligaya. Amen. Ing menatbus, pigkaluban na kayung alang kupas a laya, amana yu sana ing bie nang alang angga. Amen. Kapamilatan ning kasalpantayanan, mibangun kayung kayabe na king binyag, maging banal la sana ring bie yu, ban akasan metung ye manggaman king alang angga. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo at bustan yung ding taung makapaligid kekayu, makanyan lang tanggap king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a abak pu kekongan.